Bienvenue à Balade et au dodo. Je m'appelle Anna et je vais raconter une promenade parsemée de détails et d'observations sans grande importance. Toutes les balades de ce podcast sont des promenades réelles que j'ai faites puis rédigées. Je lis chaque balade 2 fois et je parle un peu plus lentement la 2e fois. Maintenant, tu peux fermer les yeux et te détendre. Installe-toi le plus confortablement possible. Ma voix sera là pour t'accompagner pendant que tu dors. Lors de la balade d'aujourd'hui, nous allons rencontrer un petit nuage blanc, des gens qui prennent le temps, un olivier et un moulin à vent. Le vieil olivier, la petite ville au bord de la mer, dispose d'un parking pour visiteurs, un peu à l'extérieur, sur un flanc de colline. Des genévriers et d'autres arbustes poussent autour, entre des herbes aux tiges dures et résistantes. Le vent souffle fort et je tiens bien mon sac pendant que je fais passer la bandoulière par-dessus ma tête sur l'autre épaule. Ce n'est pas le moment de sortir un mouchoir. Je prends quand même le temps d'admirer la vue sur la mer, dont le bleu reflète la teinte vert foncé des collines. Quelques autres touristes sortent eux aussi de leur voiture, agrippent leurs casquettes et leurs gilets et se mettent en marche pour le village. Comme eux, je descends les rues et les ruelles étroites vers le cœur de la vieille ville, bâtie autour de la baie, à l'abri du vent et du large. J'admire les couleurs pastel des maisons, les oliviers et les immenses agaves qui poussent sur une pente inaccessible derrière un abribus. Puis la rue débouche sur la baie ensoleillée. Je vois des terrasses de café, des places avec des murets et des bancs, une plage de sable peuplée de gens et le bleu de la mer. 3 petits nuages blancs décorent le ciel, dont un qui ressemble à un bébé dragon, avec une grosse tête ronde et un museau allongé. Je m'assois un moment sur un mur en pierre pour m'imprégner des couleurs. Il y a le gris clair des pierres, l'ocre du sable, le scintillement des vagues et le bleu profond du ciel. Je respire profondément et il me semble que je n'absorbe pas seulement l'air, mais aussi la lumière du soleil qui emplit tout l'espace entre ciel et mer. Je sens
tout mon corps se détendre et mon esprit devenir plus léger, presque aussi léger que le nuage bébé dragon. Lentement, paresseusement, mon regard se promène sur le bout de plage et les personnes qui s'y trouvent. Ce sont des gens qui ont le temps ou le prennent, qui flânent, s'assoient, s'allongent, se parlent ou se taisent en regardant au loin. Ils sont assis en petits groupes, la plupart en t-shirt et pantalon, car on est encore tôt dans l'année. Des enfants jouent au ballon, quelques courageux en maillot de bain sont allongés bien à plat sur le sable. D'autres ont juste retroussé le bas du pantalon et marchent les pieds dans l'eau. Une ambiance de bonne humeur tranquille se dégage de l'attitude des gens. Ils ne sont pas pressés, ne se dépêchent pas pour aller ailleurs. Ils sont juste exactement là où ils ont envie d'être. Je me lève et commence à longer le muret. Le bébé dragon s'est évaporé. À sa place, il y a 3 petits nuages ronds, un peu comme ceux qu'on voit dans les bandes dessinées. Entre 2 terrasses de café, j'aperçois un vieil olivier dans une sorte de bac qui me fait penser à un bac à sable. 4 planches de bois à hauteur de genoux, blanchies par le soleil, la pluie et le vent. Elles ont été poncées par les milliers de shorts et de pantalons des enfants qui s'y assoient ou y montent pour toucher l'olivier. Je me suis arrêté, moi aussi. Doucement, je pose la paume de ma main sur l'écorce, pendant que j'admire l'enchevêtrement de fines brindilles et de feuilles vertes et argentées. Je pense au noyau d'olivier qui a germé ici il y a longtemps, aux premières racines toutes minces et fragiles qui ont creusé leur chemin dans le sol. Je ne sais pas combien d'étés et d'hivers il a passé ici depuis, par tous les temps, au même endroit, les racines bien ancrées dans le sol, et les feuilles au vent et au soleil. Mais je sais qu'il sera là demain et l'année prochaine. Et il me donne envie de revenir le voir un jour. Je continue à marcher jusqu'au bout de la baie, où un mur de fortification s'élève, haut et sombre. En bas du mur, un chemin
mène à une deuxième baie, plus petite, dont l'eau est d'un bleu différent, vibrant, comme si des bouts de ciel étaient tombés dedans. Lentement, je suis le chemin et admire la vue sur la colline en face. Au-dessus de l'eau et du mur portuaire, je découvre une rangée de palmiers, des maisons aux toits de tuiles et des parasols aux couleurs claires. Les habitations montent jusqu'à mi-hauteur de la colline. Au-dessus, elle est couverte d'arbres. Tout en haut, sur la crête, seul dans le vent et la verdure, un moulin se dessine dans le ciel avec ses 4 pales. En pierre claire, le toit en ardoise plus foncée, il semble trapu et solide, construit pour des générations et des générations. Je ne peux m'empêcher de me demander s'il a vu Don Quichotte passer par ici. Finalement, je quitte le chemin et avance sur les galets vers l'eau. J'ai gardé mes chaussures et je fais attention de ne pas trop m'approcher des vagues qui s'écoulent tout en douceur sur la plage. J'écoute leur bruit régulier. J'entends, un peu plus loin, des rires et des cris amusés des autres promeneurs. Et je décide de juste rester là un peu, à suivre du regard les petits nuages blancs et à me laisser bercer par le bruit des vagues. Le vieil olivier, la petite ville au bord de la mer, dispose d'un parking pour visiteurs. Un peu à l'extérieur, sur un flanc de colline, des genévriers et d'autres arbustes poussent autour. Entre des herbes aux tiges dures et résistantes. Le vent souffle fort et je tiens bien mon sac pendant que je fais passer la bandoulière par-dessus ma tête sur l'autre épaule. Ce n'est pas le moment de sortir un mouchoir. Je prends quand même le temps d'admirer la vue sur la mer. Dans le bleu reflète la teinte vert foncé des collines. Quelques autres touristes sortent eux aussi de leur voiture, agrippent leurs casquettes
et leurs gilets et se mettent en marche pour le village. Comme eux, je descends les rues et les ruelles étroites vers le cœur de la vieille ville, bâtie autour de la baie, à l'abri du vent et du large. J'admire les couleurs pastel des maisons, les oliviers et les immenses agaves qui poussent sur une pente inaccessible derrière un abribus. Puis la rue débouche sur la baie ensoleillée. Je vois des terrasses de café, des places avec des murets et des bancs, une plage de sable peuplée de gens et le bleu de la mer. 3 petits nuages blancs décorent le ciel, dont un qui ressemble à un bébé dragon avec une grosse tête ronde et un museau allongé. Je m'assois un moment sur un mur en pierre pour m'imprégner des couleurs. Il y a le gris clair des pierres, l'ocre du sable, le scintillement des vagues et le bleu profond du ciel. Je respire profondément et il me semble que je n'absorbe pas seulement l'air, mais aussi la lumière du soleil qui emplit tout l'espace entre ciel et mer. Je sens tout mon corps se détendre et mon esprit devenir plus léger, presque aussi léger que le nuage bébé dragon. Lentement, paresseusement, mon regard se promène sur le bout de plage et les personnes qui s'y trouvent. Ce sont des gens qui ont le temps ou le prennent, qui flânent, s'assoient, s'allongent, se parlent ou se taisent en regardant au loin. Ils sont assis en petits groupes, la plupart en t-shirt et pantalon, car on est encore tôt dans l'année. Des enfants jouent au ballon, quelques courageux en maillot de bain
sont allongés bien à plat sur le sable. D'autres ont juste retroussé le bas du pantalon et marchent les pieds dans l'eau. Une ambiance de bonne humeur tranquille se dégage de l'attitude des gens. Ils ne sont pas pressés, ne se dépêchent pas pour aller ailleurs. Ils sont juste exactement là où ils ont envie d'être. Je me lève et commence à longer le muret. Le bébé dragon s'est évaporé. À sa place, il y a 3 petits nuages ronds, un peu comme ceux qu'on voit dans les bandes dessinées. Entre 2 terrasses de café, j'aperçois un vieil olivier dans une sorte de bac qui me fait penser à un bac à sable. 4 planches de bois à hauteur de genoux, blanchies par le soleil, la pluie et le vent. Elles ont été pensées par les milliers de shorts et de pantalons des enfants qui s'y assoient ou y montent pour toucher l'olivier. Je me suis arrêté, moi aussi. Doucement, je pose la paume de ma main sur l'écorce. Pendant que j'admire l'enchevêtrement de fines brindilles et de feuilles vertes et argentées. Je pense au noyau d'olivier qui a germé ici il y a longtemps. Aux premières racines, toutes minces et fragiles, qui ont creusé leur chemin dans le sol. Je ne sais pas combien d'étés et d'hivers il a passé ici depuis, par tous les temps, au même endroit, les racines bien ancrées dans le sol, et les feuilles au vent et au soleil. Mais je sais qu'il sera là demain et l'année prochaine. Et il me donne envie de revenir le voir un jour. Je continue à marcher jusqu'au bout de la baie, où un mur de fortification s'élève, haut
et sombre. En bas du mur, un chemin mène à une deuxième baie, plus petite, dont l'eau est d'un bleu différent, vibrant, comme si des bouts de ciel étaient tombés dedans. Lentement, je suis le chemin et admire la vue sur la colline en face. Au-dessus de l'eau et du mur portuaire, je découvre une rangée de palmiers, des maisons aux toits de tuiles et des parasols aux couleurs claires. Les habitations montent jusqu'à mi-hauteur de la colline. Au-dessus, elle est couverte d'arbres. Tout en haut, sur la crête, seul dans le vent et la verdure, un moulin se dessine dans le ciel avec ses 4 pales. En pierre claire, le toit en ardoise plus foncée, il semble trapu et solide, construit pour des générations et des générations. Je ne peux m'empêcher de me demander si la vue Don Quichotte passait par ici. Finalement, je quitte le chemin et avance sur les galets vers l'eau. J'ai gardé mes chaussures et je fais attention de ne pas trop m'approcher des vagues qui s'écoulent toutes en douceur sur la plage. J'écoute leur bruit régulier. J'entends un peu plus loin des rires et des cris amusés des autres promeneurs. Et je décide de juste rester là un peu, à suivre du regard les petits nuages blancs et à me laisser bercer par le bruit des vagues. Bonne nuit.